Chini tini 17 Golaghati Assembly bisingo kalaijak chini Gabudi hatio ekta rally, tamni rally hwnkhe chini protest rally hinwi saimano. Norok saimankha na, thanai koyek dino aboni twi bitorko cholaimani. Hwnkhe chini je Tata, je five star hotel khulokna hwnmani, aboni biridi ase. Je jaga khulokna hwnmani chini kuchuk banta, kaisa chini laibuma, o jaga ma khaya, chini history no chwng swkamaya, chini history ni jagao khaimanglak hinwi chwng tini aboni biridi chwng rally khaimani. Hwnkhe jotono sana muchungo, joto borokno omo khe thansa ma wngnai, thansa ma tongnai, thansa khorok ma khainai. Omo kheno chini laibuma kwbangma swkamakha. Laibuma kwmakha mean o jati kwmakha hinwi saimano. Abagwino chwng strongly, ekdom kwrak kheno chwng abono birodita khaio, jate Taj Hotel je jaga propose khaimani, kuchuk banto khaimaya wngnani. Gosi hwnkhe to chwng rally changkha, chini choba chengkha, chwng bwswk kotor khe choba khai abono chini history no chwng sep nangnai, kwthang nangnai, aboni bagwi chwng teibo kotor nangkha khe chwng khani ready tongo, chini choba chengkhani saimano. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live! Long live, long live! Pushpanta Palace o swbai five star hotel khaimanglak! Choba cholikha! Cholikha, cholikha! Chini choba cholikha! Cholikha, cholikha! Chini choba cholikha! Cholikha, cholikha! Chini choba cholikha! Cholikha, cholikha! Karon hambai joto media rokno, chini Pushpabonto je place no swbainai, abono destroy khlainai je aro five star hotel khlainai hwnmani, abo sudu chini Tiprasani bagwi ya, chini Tripura basi jotoni bagwino hamya abo. Tangwi hwnkha hwnkhe kaisa heritage, kaisa oitijjo bahi, chwng abo hai building rokno chwng abo sorkarni samung abono meramot khlainai, abono kaham khe narwgwinai, siri sitini bagwi narwknani dorkar. Kintu chwng nukjago, agibo nukjago, chini Tripura rajyo o hwnkhe sompurno biporit khlaijago. Chini ektar por ekta chini raj amalni jeta heritage building hindi, jaga hindi, jeta oitijjo bahi abono swbai hai ekeba bumung swlai khibijak bai. Chwng nukha bo, agi BM no swbai IJM khlaijakha, Astobol no swbai Vivekananda no swnamjakha, abo hai khe kwbangma mari chini parani bumung, kamini bumung porjonto swlaijak khlaijakha. Ang obono sanani muchungo, enough is enough. Chwng tei achugwi tongliya, chwng tabuk o jagao chwng kunu motei chwng a jaga five star hotel ya kunu phano khlainani liya, chini abo je tongmani abo hai kheno ma tonnai, chini history khe chini heritage je building abono abo hai kheno ma tonnai. Karon chwng chini history chini oroni tei swkamani nailiya. Ang somogro rajyobasino kuno jati dhormo ya jotto palkhe omoni birude awaj tisanani bagwi ang koio.